El teléfono vibró en mi bolsillo como un puñal helado. Pero no era un mensaje inocente, era la voz de Pablo. Mi prometido. Susurrando promesas a otro hombre en la penumbra de un bar de tapas en el casco viejo. Te quiero más que a él. Sergio. Esto con mi novio es solo un error de juventud. Dijo. Y mi mundo se derrumbó en ese instante. Con el eco de las risas ajenas ahogando mi grito silencioso. Corrí bajo la lluvia vasca. El anillo de compromiso que mandóme la piel. Jurando que transformaría este cuento de hadas en una tormenta que arrasaría con todo. Me llamo Sergio. Y en Vitoria-Gasteiz. Esa ciudad de piedra y niebla donde el viento del norte susurra secretos antiguos. Crecí creyendo en los finales felices como si fueran pinchos calientes en una fiesta de San Fermín. Tenía 30 años cuando Pablo entró en mi vida. Como un rayo de sol filtrándose por las vidrieras de la Catedral de Santa María. Yo era el hijo pródigo de una familia de panaderos. Con las manos siempre manchadas de harina y el corazón atado a las tradiciones vascas, el euskera que mi abuela me enseñó en secreto. Las romerías donde bailábamos aurrescu bajo las estrellas. Y esa fe católica que mi madre defendía con uñas y dientes. Aunque en el fondo supiera que mi alma no encajaba en los moldes de la iglesia. Ser gay en Vitoria no era un escándalo público, no como en los pueblos perdidos de Álava. Pero era un susurro. Un peso que cargaba solo. Envuelto en el orgullo de ser vasco. Donde la identidad se forja en la lucha y no en las confesiones. Pablo lo cambió todo. Lo conocí en una de esas noches de verano. Durante la Virgen Blanca. Cuando las calles se llenan de chupins y el aire huele a pólvora y a vino tinto. Él era de Bilbao. Con ese acento cantarín que me hacía reír. Ojos verdes como el Nervión en tormenta. Y una sonrisa que prometía aventuras prohibidas. Trabajaba como diseñador gráfico en una agencia del centro. Soñando con exposiciones en el Guggenheim. Pero su verdadero talento era conquistar corazones. Nos encontramos en la plaza de la Virgen Blanca. Yo con una cerveza en la mano. Él con un cuaderno de bocetos bajo el brazo. Eres como un retrato de Goya. Pero con menos sombras. Me dijo. Y yo. Que nunca había sido poeta. Me sonrojé como un chaval en su primera icastola. Nuestra historia fue un torbellino romántico. De esos que los abuelos cuentan junto al fuego en las casas del audio. Paseábamos por el Parque de la Florida. Donde los cisnes nadan indiferentes al drama humano. Y él me hablaba de su infancia en el casco viejo bilbaíno. De un padre ausente que lo dejó con una madre viuda y un resentimiento que disfrazaba de humor negro. Yo le confesé mis miedos, el rechazo de mi padre. Un hombre de manos callosas que prefería ignorar mi pecado con silencios pesados como sacos de trigo. Somos guerreros. Sergio. Me decía Pablo. Entrelazando sus dedos con los míos bajo la luna. En Euskadi. Luchamos por lo que amamos. ¿No? Y yo le creía. Porque en sus brazos se encontraba la libertad que Vitoria me negaba. El compromiso llegó como un sueño febril. 6 meses después. En una cena familiar en nuestra panadería. Con el aroma a hogazas recién horneadas flotando en el aire. Pablo se arrodilló ante mí. El anillo brillando como una estrella caída. Mi madre lloró. No de alegría pura. Sino de esa resignación vasca que mezcla amor con temor al que dirán. Mi hermana Elena. La única que lo sabía todo. Me abrazó susurrando, es tu hada madrina. Hermano.
Planeamos la boda para la primavera. En la misma catedral donde mi abuela se casó. Con una fiesta que honraría nuestras raíces, danzak tradicionales. Menús de cocochas y chacoli de getariaco. Pablo insistía en lo discreto, no queremos escándalos. Amor. Y yo asentía. Ignorando el nudo en mi estómago. Pero los nudos se aprietan solos. Una semana antes de la boda. El destino me jugó una mala pasada. Había olvidado mi chaqueta en el bar de Miguel. Ese rincón escondido en la calle Cuchillería donde servían el mejor caldo de Vitoria. Era medianoche. Y la ciudad dormía bajo un manto de bruma otoñal. Entré sigiloso. El corazón latiendo con la anticipación de volver a casa con Pablo. Que me esperaba con una botella de vino y promesas susurradas. Pero en lugar de mi chaqueta, encontré voces. Voces que no pertenecían a extraños. Me detuve en la puerta entreabierta de la trastienda. El corazón martilleando como un tambor en una fiesta de tamborrada. Allí estaba Pablo. Acorralado contra las estanterías de botellas. Con un hombre que no conocía, alto. Moreno. Con una cicatriz en la mejilla que lo hacía parecer un bandido de las novelas de Pérez Reverte. Joder. Pablo. ¿Y ahora qué? ¿Vas a casarte con él mientras yo me pudro aquí? ¿Recordando lo que fuimos? Gruñía el desconocido. Su mano aferrando el brazo de mi prometido con una familiaridad que me heló la sangre. Pablo no lo apartó. En cambio, se inclinó. Su voz un hilo de seda rota, David. Por Dios. No me hagas esto ahora. Sergio es. Es estable. Es lo que mi familia espera. Tú y yo. Eso fue un error de juventud. Un fuego que se apagó en Bilbao. Te quiero. Sí. Pero no como a un marido. El beso que siguió fue un puñal, breve. Desesperado. Pero real. Mi mundo se fracturó en ese instante. Como el vidrio de una chalupa en tormenta. Corrí. Ciego. La lluvia empapándome el traje que llevaría al altar. ¿Error de juventud? Habíamos compartido camas y sueños. Juramentos bajo el roble de mi infancia. ¿Estable? Yo era su ancla. No su cárcel. Llegué a casa tambaleándome. El anillo en mi bolsillo como una bala. Pablo no estaba, había salido a ver a un viejo amigo. Dijo en un mensaje. Me senté en la cocina. Rodeado de las fotos de nosotros en las romerías de Amurrio. Y el llanto vino como una riada del Ebro. ¿Cómo podía ser? Pablo. Mi Pablo. El que me defendía de las miradas torcidas en el mercado de abastos. El que me besaba en secreto en los callejones de la judería. Traición. La palabra resonaba en mi cabeza como un grito en la plaza de toros. Pero en lugar de romperlo todo esa noche, decidí esperar. Esperar al amanecer. Cuando la luz cruda de Vitoria revelaría las grietas en nuestro cuento de hadas. Al día siguiente. Fingí normalidad. Preparé el desayuno, pinchos de tortilla y café solo. Y cuando Pablo entró, fresco como si nada, le sonreí. Buenos días. Amor. ¿Dormiste bien? Sus ojos se nublaron un segundo. Pero lo disimulé con un beso. Planeamos los detalles finales, los trajes de lino blanco.
La música de Triquitixa para honrar a los ancestros. Mi familia bullía de emoción, mi padre. Por primera vez. Me miró con algo parecido al orgullo. Eres un hombre de palabra. Sergio, dijo, palmeándome la espalda. Palabras que ahora me quemaban. Pero el secreto me carcomía. Por las noches. Mientras Pablo dormía. Yo rebuscaba en su teléfono, mensajes borrosos. Fotos de Bilbao que no me había mostrado. Debe. El nombre aparecía como un fantasma. ¿Quién era? Un ex. Un amante fugaz. ¿O algo más profundo? Decidí confrontarlo. Pero no con rabia vasca. No con puños y gritos como en las peleas de pelota a mano. Quería respuestas. ¿Verdad? Así que organicé una cena en el restaurante Arriaga. Ese lugar elegante con vistas al Anillo Verde. Donde los amantes sellan pactos. La noche llegó envuelta en niebla. Pablo llegó tarde. Oliendo a colonia y excusas. Brindamos con Chacoli. Pero mis palabras fueron afiladas. Cuéntame de David. Su rostro palideció como la luna sobre Mendizorroza. Es un amigo de la universidad. Nada más. Mentira. Lo vi en sus ojos. Ese pánico que delata a los toreros acorralados. Presioné. Suave al principio. Luego con la crudeza de quien ha perdido la fe. Lo oí. Pablo. En el bar. Tus palabras. Te quiero más que a él. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tintineo de los cubiertos en mesas ajenas. Se derrumbó entonces. Lágrimas surcando su rostro como ríos en la sierra de Gorbea. Sergio. Por favor. Fue un lapsus. David es mi pasado. Un error que arrastré desde Bilbao. Mi familia. Ellos nunca aceptarían esto. Un matrimonio gay en su mundo conservador. Tú eres mi salvación. Mi estabilidad. ¿Estabilidad? La palabra me golpeó como un bofetón. ¿Era yo su amor? ¿O su escudo? Hablamos hasta el alba. Promesas rotas y confesiones a medias. Él juró que David era historia. Que nuestra boda lo redimiría. Yo. Tonto. Lo creí. O quise creerlo. Porque en Vitoria. El amor es como el vino, se embriaga uno. Y duele al día siguiente. Pero las grietas se ensanchan. Días después. Encontré una carta en su cajón, palabras de David. Garabateadas en papel amarillento. Vuelve. Pablo. Sergio no te merece. Él no sabe lo que es arder de verdad. Mi rabia creció. Alimentada por el orgullo vasco que no perdona traiciones. Decidí no cancelar la boda, aún no. En cambio, planeé mi venganza, un escándalo que sacudiría Vitoria como un terremoto en la cuenca del Zadorra. Invité a David. Anónimamente. Al ensayo de la ceremonia. Que viera de cerca lo que había perdido. Que Pablo eligiera. Bajo la mirada de Dios y de los hombres. El ensayo fue un circo disfrazado de solemnidad. La catedral. Con sus arcos góticos y el olor a incienso. Parecía burlarse de mí.
Mi familia al completo, madre rezando novenas. Padre tieso como un roble. Elena lanzándome miradas de preocupación. Pablo. Radiante en su traje de prueba. Me tomaba la mano con fingida ternura. Y entonces entró David. Como un lobo en el redil. Invitado por mi error en la lista. Se sentó en la fila trasera. Ojos fijos en Pablo. Que se puso pálido como la hostia consagrada. El sacerdote divagaba sobre el amor eterno. Pero yo solo oía el pulso de la traición. Al final. Cuando Pablo me besó la mejilla en ensayo. David se levantó. «Basta de mentiras», gritó. Voz resonando en las bóvedas. Pablo. Dime la verdad delante de todos. El caos estalló, madre santiguándose. Mi padre murmurando juramentos en euskera. Pablo balbuceando excusas. Yo me quedé quieto. El anillo en mi dedo como una cadena. ¿Elige? Le dije. Voz calmada como el Ebro en calma. Él me miró. Lágrimas en los ojos, tú. Sergio. Siempre tú. Pero no era verdad. Lo supe en ese instante. Cuando vi el anhelo en su mirada hacia David. El escándalo apenas comenzaba. Vitoria. Mi Vitoria. La ciudad de reyes medievales y secretos enterrados. Iba a devorar nuestro cuento de hadas entero. Los días previos a la boda se convirtieron en un laberinto de mentiras y medias verdades. Donde cada paso resonaba con el eco de la traición. Vitoria. Con su anillo de parques que abraza el casco antiguo como un amante posesivo. Parecía conspirar contra mí, el viento del norte traía rumores del ensayo. Susurros que se filtraban por las tabernas de la calle Dato y las plazas donde las nonas cotillean sobre él. Drama en la catedral. Mi madre. Con su rosario siempre en mano. Me acorraló en la panadería una mañana. El horno rugiendo como mi conciencia. ¿Qué pasó? ¿Hijo? La gente habla de un hombre gritando. ¿Es por eso tuyo? Eso tuyo. Así lo llamaba ella. Mi orientación. Como si fuera una mancha de harina que se lava con agua bendita. Le mentí. Por supuesto. Nada. Un malentendido con un invitado ebrio. Pero sus ojos. Esos ojos vascos que ven a través de las tormentas. No me creyeron. Elena. Mi aliada eterna. Me arrastró a un café en la Plaza Nueva esa tarde. Donde el sol filtraba a través de las hojas de los plátanos. Sergio. Estás jugando con fuego. Pablo te miente. Lo veo en cómo evita tus ojos. ¿Y ese David? ¿Quién coño es? Le conté todo. Voz quebrada como un chacoli derramado. Ella me abrazó. Furiosa, eres mejor que esto. No dejes que te conviertan en el villano de tu propia historia. Pablo. Meanwhile. Se volvió un fantasma en nuestra casa. Dormía en el sofá. Alegando insomnio por el estrés de la boda. Pero yo oía sus suspiros nocturnos. Llamadas a números bloqueados. Intenté confrontarlo de nuevo. En la intimidad de nuestra cama. Cuerpos entrelazados como en los primeros días. Dime la verdad completa. Pablo. ¿Cuánto duró con David? Él se tensó.
Su piel cálida contra la mía volviéndose fría. Fue antes de ti. Sergio. Un verano en Bilbao. Cuando yo era un crío perdido. Él me salvó de mi propia oscuridad. Pero tú. Tú eres mi luz. Besos que sabían a sal. Promesas que se evaporaban al amanecer. Creía en él. O quería creer. Porque el amor en Euskadi es como la pelota, se golpea fuerte. Pero duele cuando rebota mal. Pero las decisiones difíciles acechan como sombras en el portal de Castilla. Decidí investigar solo. Sin dramas. Usé un viejo contacto de la universidad, un hacker aficionado que trabajaba en la biblioteca de la Universidad del País Vasco, para rastrear a David. Resultados, un perfil en redes. Fotos de fiestas en el Azcuna Centroa. Y un historial que heló mi sangre. David no era un error de juventud, era el gran amor de Pablo. El que lo había sacado del armario a los 18. En una Bilbao de los 90 donde ser gay era sinónimo de ostracismo. Habían vivido juntos 2 años. Hasta que la familia de Pablo, conservadores de Gecho, con yates y crucifijos de oro, los separó con amenazas de desheredación. Pablo huyó a Vitoria. A mi panadería. Buscando refugio en mis brazos estables. El descubrimiento me dejó hecho trizas. Yo era el rebote. ¿El consuelo? Pasé noches en vela en el balcón de nuestra casa en el barrio de San Martín. Mirando las luces de la Florida. Preguntándome si el amor verdadero duele tanto. Recordaba nuestras risas en las fiestas de la Blanca. Sus manos dibujando mi espalda mientras cocinábamos marmitaco. ¿Todo fingido? No. Había verdad en eso, lo sentía en el fondo del alma. Pero la traición era un cáncer. ¿Y yo? Sergio el panadero. No sabía estirparlo. La víspera de la boda. El conflicto estalló como un chupinazo. Mi padre. Alertado por chismes del mercado. Me confrontó en el obrador. Hijo. Si hay algo sucio en esto. Dilo ahora. La familia no soporta escándalos. Su voz. Ronca por años de gritar órdenes en la tahona. Me rompió. Le confesé todo. Lágrimas mezclándose con el sudor del horno. Él. El hombre que nunca abrazaba. Me puso una mano en el hombro, en esta tierra. Sergio. El honor se gana con la verdad. No con anillos. Si él te traiciona. Rómpelo antes de que te rompa a ti. Palabras que pesaban como un idia de 100 kilos. Esa noche. Pablo y yo tuvimos la pelea más cruda de nuestras vidas. ¿En la sala? Con las maletas a medio hacer para la luna de miel en San Sebastián. Le tiré la carta de David a la cara. Lee. Esto no es un lapsus. Es tu puta vida entera. Él se derrumbó. Sollozando como un niño en la romería. Sergio. Te amo. Pero David es mi debilidad. Me llama y yo. Yo caigo. Pero contigo quiero construir algo real. Una familia. Hijos por adopción. Una vida en Vitoria sin sombras. Hablamos de adopción. De terapias. De segundas oportunidades. Yo cedí. Porque el corazón vasco perdona como el mar perdona a las rocas. Mañana nos casamos. Dije. Pero si mientes de nuevo. Te mato con mis propias manos.
El día de la boda amaneció radiante. Un sol que disipaba la niebla como un milagro de la Virgen. La catedral bullía, flores de hortensias azules del País Vasco. Invitados de Bilbao y Álava mezclados en un tapiz de trajes y mantillas. Mi madre, radiante en su traje de fiesta. Me ajustó la corbata, eres mi orgullo. Sergio. Elena. Dama de honor improvisada. Me susurró, si dudas. Sal corriendo. Pablo esperaba al altar. Guapo como un dios pagano. Ojos brillantes de... ¿Amor o miedo? La ceremonia comenzó con el órgano retumbando himnos antiguos. Caminé por el pasillo. El anillo en mi bolsillo como un talismán. Pero entonces... En el momento del si quiero... Un murmullo se alzó desde la puerta. David irrumpió. No solo, sino con un puñado de fotos impresas, instantáneas de Pablo y él. Besándose en la playa de Sopelana. Abrazados en un bar de Bermeo. Esto es la verdad. Gritó. Voz rompiendo el silencio sagrado como un trueno. Los flashes de móviles, maldita era digital, iluminaron el caos. Mi padre se levantó. Furioso, mi madre se santiguó, invitados gritaban en euskera y castellano. Pablo se volvió hacia mí. Pálido, Sergio. Por Dios. Pero yo ya no escuchaba. El alto trullo llegó como una ola, saqué el anillo y lo lancé al suelo. El metal rebotando en las losas frías. No. Esto es un escándalo. Pablo. ¿Y tú lo has creado? Corrí hacia la sacristía. El corazón latiendo como un tambor de guerra. Dejando atrás el cuento de hadas hecho añicos. Afuera. La plaza de la Burullería esperaba. Y con ella. El juicio de Vitoria. El escándalo se extendió como el fuego en un pinar seco. Periódicos locales, El Correo. Gáceta del Norte, titularon, Boda gay en Vitoria termina en traición pública. Redes sociales ardían con memes y opiniones, unos me llamaban héroe. Otros a Pablo villano. Mi panadería se llenó de curiosos. Comprando hogazas por cotilleo. Pablo desapareció esa noche. Un mensaje, lo siento. Voy a Bilbao a arreglar esto. Solo. Destrozado. Pero libre. La resaca del escándalo me golpeó como una manganada en la cabeza. Pero en Vitoria, donde las piedras de las murallas medievales absorben siglos de dramas, uno aprende a levantarse con la dignidad de un chistu en la niebla. Pasaron semanas. Y mi vida se convirtió en un torbellino de soledad y rabia contenida. La panadería. Ese refugio de aromas a levadura y canela. Ahora olía a traición, clientes que susurraban a mis espaldas. Mi padre trabajando en silencio como un monje. Mi madre rezando extra por mi alma perdida. Elena fue mi salvavidas. Arrastrándome a caminatas por el anillo verde. Donde los patos en el estanque me recordaban que la vida fluye pese a todo. Sergio. Esto no es el fin. Es el principio de ser tú mismo. Decía. Su voz firme como las raíces de un roble gordo. Pero el dolor era un animal voraz. Por las noches. Revivía la escena en la catedral, el anillo rodando. Los ojos de Pablo suplicando. La multitud boquiabierta. ¿Por qué no lo vi venir? Mi terapeuta, un vasco discreto de la clínica del Aqua, me obligaba a desentrañar el nudo,
tienes un patrón. Sergio. Buscas estabilidad porque tu padre te enseñó que el amor es deber. No pasión. Tenía razón. Con Pablo. Confundí la calma con el fuego. David era la llama, yo. El hogar. ¿Y ahora? Quemado. Dudaba si volvería a encenderse. Pablo reapareció un mes después. Como un fantasma en la niebla de noviembre. Llamó a la puerta de la panadería al cierre. Empapado por la lluvia que azotaba Vitoria como lágrimas divinas. Sergio. Déjame explicar. Su voz. Rota. Me ablandó un instante. Lo dejé entrar. El horno aún caliente como mi resentimiento. Se sentó en el banco de madera. Manos temblorosas, David. Él me manipuló. Me dijo que tú lo sabías todo. Que fingías por lástima. Vine a la boda para liberarte. Pero lo arruiné todo. ¿Mentira? ¿O verdad a medias? Lo vi en sus ojos, el conflicto interno. Ese tirón entre dos amores que lo desgarraba. Hablamos hasta el alba. Café negro y confesiones crudas. Me contó su infancia en Hecho, un padre banquero que lo vestía de colegial inglés. Una madre que ocultaba sus affairs con rosarios. Ser gay fue mi rebelión. Sergio. David fue el primer fuego. Pero tú. Tú eres el hogar que siempre quise. Lágrimas. Abrazos. Y un beso que sabía a perdón prematuro. Decidí darle una oportunidad, no por debilidad, sino por esa humanidad vasca que valora la redención. ¿Sin secretos? Pablo. Terapia juntos. ¿Y si fallas? Adiós para siempre. Nuestra reconciliación fue un baile delicado. Como el soca danza en las fiestas. Paseos por el monte Armentia. Donde los hayedos susurran secretos antiguos, cenas en casa con potajes de mi abuela. Hablando de futuros impresiones. Él cortó con David, o eso juró. Bloqueando números y borrando recuerdos. Yo. Lentamente. Sanaba, volví a dibujar. Un hobby olvidado. Retratos de Vitoria que capturaban su alma melancólica. La ciudad nos dio tregua, los rumores se apagaron como fuegos de San Juan. Y hasta mi familia lo aceptó de nuevo. Con cautela. Pero los secretos no mueren, hibernan. 2 meses después. El conflicto resurgió con saña. Recibí un paquete anónimo en la panadería, una grabación en USB. Voz de David, Pablo sigue viéndome. Sergio. En el motel de la Guardia. Quiere volver. Pero tiene miedo. Mi mundo se tambaleó. Confronté a Pablo esa noche. En nuestra cama. El USB reproduciéndose como un veredicto. Dime que es falso. Él se hundió. Confesando, una vez. Solo una. Estaba perdido. ¿Y él? La bofetada que le di fue instintiva. Mi mano marcada por la harina ardiendo en su mejilla. El alto trullo llegó esa semana. En una decisión que me rompió el alma. Pablo suplicó, quédate. Por favor. Somos más fuertes juntos. Pero yo vi claro, el amor no es cadena. Es elección diaria. No. Pablo.
Tú eliges tu fuego, yo elijo mi paz. Lo eché. Maletas a cuestas. Bajo la lluvia de Vitoria que lavaba pecados. Solo en la casa. Lloré como un niño. Pero al amanecer. Una claridad nueva, era libre. El escándalo renació en las redes. Pablo huyendo a Bilbao. David celebrando en stories efímeros. Mi familia se dividió, padre furioso por la humillación. Madre ofreciendo consuelo con empanadas. Elena me llevó a una terería en la calle Basterra. Donde conocí a otros como yo, supervivientes de amores torcidos en el País Vasco. Allí. En círculos de confidencias. Entendí la profundidad, no era solo traición. Era mi propia negación de la pasión por miedo al rechazo. Decidí transformar el dolor en arte. Organicé una exposición en la Sala Amos Salvador, Sombras de Vitoria. Retratos de amantes rotos. Inspirados en nosotros. La inauguración fue un torbellino, prensa local. Curiosos. Y Pablo. Apareciendo como un espectro. Estoy orgulloso de ti. Murmuró. Ojos húmedos. No lo abracé. Pero le dije, ve y sé feliz. Yo lo estoy aprendiendo. El invierno en Vitoria es un manto de escarcha que cubre las heridas, permitiendo que cicatricen bajo capas de silencio y nieve ligera. Pasaron meses desde la exposición. Y mi vida. Como el río Zadorra que serpentea indiferente por la llanura alavesa. Encontró un cauce nuevo. La panadería floreció, irónicamente. El escándalo atrajo turistas morbosos que compraban pan de traición. Como bromeaba Elena. Y yo. Sergio el herido. Me convertí en Sergio el renacido. Terapias semanales me desentrañaron, el miedo al abandono heredado de mi padre. La búsqueda de estabilidad como escudo contra el caos de ser gay en una tierra de tradiciones férreas. El amor propio es el primer aurrescu. Me dijo el terapeuta. Y bailé solo en mi cocina. Pasos torpes pero libres. Pablo. Meanwhile. Se desvaneció en el horizonte bilbaíno. Oí rumores, volvía con David. Pero con grietas, intentos de terapia fallidos. Familias que presionaban por normalidad. Una carta llegó en primavera. Caligrafía temblorosa, te extraño. Sergio. Fui un cobarde. Si alguna vez. La quemé en el horno. Cenizas mezclándose con la harina. No era odio, era cierre. El perdón humano no borra cicatrices. Pero las suaviza como el vino viejo. La verdadera altatrullo, esa inesperada que te deja sin aliento, llegó en la fiesta de la Virgen Blanca. Un año exacto después del desastre. Vitoria bullía, chupins estallando en la Plaza de España. Multitudes danzando al ritmo de la tamborrada. El aire cargado de pólvora y esperanza. Yo estaba allí. Con Elena y nuevos amigos del grupo de apoyo, hombres como yo. Con historias de amores rotos y renacidos. Bebiendo calimocho en vasos rojos. Y entonces lo vi, no a Pablo. Sino a alguien que lo eclipsaba. Se llamaba Iker. Un profesor de euskera de la Ikastola de Araba. Con cabello negro como la noche en la sierra y una risa que cortaba la niebla. Nos encontramos en el corro de Danzaris. Donde el aurrescu une extraños en un ritual ancestral. Eres el panadero del escándalo. ¿Verdad? Dijo. Ojos brillando con curiosidad. No juicio.
Reí. Por primera vez sin amargura, y tú eres el que baila como si el mundo no doliera. Hablamos toda la noche, de la lengua vasca que nos une. De libros prohibidos en la dictadura. De amores que curan en lugar de herir. Iker era diferente, abierto. Sin sombras. Hijo de exiliados. Había aprendido a amar sin cadenas. En círculos donde ser queer era celebración. No secreto. Nuestras primeras citas fueron paseos por el camino de Santiago que cruza Álava. Compartiendo pinchos en hostales olvidados. Besos robados bajo robles centenarios. No busco estabilidad. Sergio. Me dijo una tarde en el santuario de Estíbaliz. Viento susurrando oraciones antiguas. Busco fuego que no queme. ¿Y en sus brazos? Encontré eso, pasión sin traición. Romance tejido con hilos de honestidad. Pero el pasado no suelta fácil. Pablo reapareció en el peor momento, una llamada en mitad de la noche. Voz ebria, Iker. ¿En serio? Ese crío no te merece. Vuelve conmigo. Había oído del romance, Vitoria es un pueblo grande con lengua chica. Colgué. Pero el veneno se filtró. Dudas, ¿era yo merecedor de felicidad? ¿O solo un imán para escándalos? Confronté a Iker al día siguiente. En su piso del barrio de Lovaina. Con vistas al Parlamento vasco. Pablo llamó. Dice que soy un error. Él me miró. Sereno, entonces elige. Sergio. ¿Su fantasma? ¿O nuestra verdad? La decisión fue el clímax de mi alma, rompí el silencio público. En una entrevista para ETV. Conté todo, no por venganza. Sino por catarsis. La traición duele. Pero enseña. En Euskadi. Amamos con fiereza, yo elijo amar sin miedo. El impacto fue un escándalo benigno, apoyo de la comunidad LGBTI en Bilbao y Donosti. Debates en tabernas sobre amor y honor. Pablo. Humillado. Envió una disculpa final, me lo merezco. Sé feliz. Y lo era. El final. Humanitario como un amanecer sobre Gorbea. Llegó en nuestra no boda, una ceremonia privada en la Florida. Con Iker. Mi familia reconciliada, padre brindando chacoli por mi yerno. Elena como testigo. No anillos de oro. Sino promesas en euskera. Selladas con un beso bajo los cisnes. Vitoria nos vio. Indiferente y eterna. Recordándonos que los cuentos de hadas no son perfectos. Pero los humanos sí, frágiles. Apasionados. Redimidos. Hoy. Amaso pan con manos que ya no tiemblan. Y en cada hogaza veo la forma de mi vida, crujiente por fuera. Suave dentro. Pablo fue mi tormenta, Iker. Mi sol. ¿Y yo? Sergio. Soy el guerrero que baila en la lluvia.